Марий элыште илыше 3 гыч 7 ияш марте кажне икшывын йочасадыште верже уло. Тыгай иктешлымашым шукерте огыл регион вуйлатыше Александр Евстифеев ыштен. Пытартыш 4 ийыште Йошкар-Олаште 11 у йочасадым почыныт. Нуным демографий национал проект кышкарыште чоҥеныт. Кодшо ийын Рӱдоланан 11-ше В микрорайоныштыжо почылтшо Изи Патыр школ деч ончычсо тунемме тӧнеш кызыт ача-ава-влак коклаште моткоч йодмашан. Тачысе илышлан келшен толшо садикыште мемнан съёмочный группа лийын. Изи Патыр-влак кузе шуаралтыт? Вашмут сюжетыштына. Нине уста артист-влаклан улыжат куд ий. Нуно пусовлам мастарын кучат. Тидын годым тудын дене семым луктыт да куштат. Камер палыдыме еҥ-влак йоча-шамычым йӧршеш огыт лӱдыктӧ. Коллективлан эше ик ият уке, но шукерте огыл тудо Россий кӱкыштан конкурсышто призер-влак радамыш лектын. Йошкар-Оласе 53-шо номеран садикыште паша 7 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Кече мучко икшыве-влак тӱням шымлат. Тидлан уста воспитатель-влак полшат. Ольга Казанцева йоча-влак дене 5 ий пашам ышта. Тиде жапыште ӱдыр-рвезе-влакым туныкташ, нуным у сомыллан шӱмаҥдаш шке йӧнжым муын. Йоча дене шкежат йоча лийман. Икшыве-влакым шуарымаште Ольга руш да марий модышым кучылтеш. Изи Патырыште икшыве-влакым чынжымак патыр лияш туныктат. Йочасад декабрь тылзыште гына почылтын. Туге гына пӧлем у, мотор, йоҥгыдо, волгыдо, йӧн чыла уло. Мутлан, мемнан кажне группышто интерактивный доскана уло. Тудым ме кажне занятийыште кучылташак тыршена. Тӱрлӧ презентацийым, модыш-влакым ончыктена. Иктаж-могай у темым каена гынат, мыланна тудо моткоч кугу полышым пуа. Тӱрлӧ дидактический материал улыт. Шуаралтына мемнан спортивный йочасад гын, тыште ме рижский метод дене кылым кучена, вӱд дене, шинчал дене, тӱрлӧ массажный корно дене кошташ тыршена. Икманаш, йоча-влаклан мемнан садикышке кошташ келша, уло кумылын толыт, йоча-влак шукын коштыт, шуко сай, поро шомакым ача-авашт каласат. Изи Патыр йочасад Йошкар-Олаште 11-ше В микрорайонышто кодшо ийын декабрьыште почылтын. Тудо спорт да физкультур шӱлышан. Ӱдыр-рвезе-влакым изи годсек таза илыш кучышлан шӱмаҥдат. Чӱчкыдын тыште спорт таҥасымаш-влак эртат. Мут толмашеш, кызытеш тунемме тӱнӧштӧ «Богатырь» школ пашам ышта. Лишыл жапыште тыште эше икмыняр кружокым да секцийым почаш палемдыме. Эсогыл ача-ава-влакат икшыве дене пырля шуаралташ тӱҥалыт. В этом году наш детский сад откроет двери для спортивных кружков. Это кружок по шашкам, шахматам. Мы будем обучать детей бадминтону. Откроется школа йоги для мамы и малыша. Откроется школа мяча. Естественно, футбол. Каждую эту секцию будет проводить наш педагог. Но мы не останавливаемся на достигнутом, и наш детский сад развивается еще в других направлениях. Также у нас за короткий промежуток времени был создан ансамбль «Лошкарей». 53-шо номеран садикыште кугу тӱткышым йоча-влакын сенсорикыштлан ойырат, модыш гоч илышлан туныктат. Ушештарем, кодшо ийын садик почмашке регион вуйлатыше Александр Евстифеев толын каен. Здесь все предусмотрено, все достойно, можно перечислять. И так понятно, что это современный проект, который неоднократно реализован в республике, 320 мест. Здесь есть возможность заниматься, развиваться, расти в духовном плане, физически крепнуть. Марий элыште 3 гыч 7 ияш марте кажне гаяк икшывылан йочасадыште вер уло. Пытартыш ийлаште у тунемме тӱнӧж-влак уло республик мучко почылтыт. Тидлан демографий нацпроект полша. У сад-влакым чоҥымо да олмыктымо пашам Единая Россия партийын регионысо пӧлкаже шке тӱткышыштыжӧ куча. Нунын сомылышт школ деч ончыч тунемме тӱнӧж-влак жапыштыже ямде лиймыштым эскераш да тидлан йӧным ышташ.